belanja dulu. Luput. Beli cacing. Lokasi hari ini, si hari ini di Bendungan Cirata seperti biasa. Sekarang airnya lagi naik guys. Oh di dia lokasi enak. Kasihan kembali teh. Orang mana? Gampangnya kayak jatuhin ke bawah itu nya. Oh. Ada gitu. Yang menang nangkap nyali kan. Tuh. Ini yang jaring guys. Kah. Ayo tuh Kak. Kersibuk. Sahayu euy. Ngararamung lah. Lapak teh ngarawang gitu. Tuh, taraleb euy. Diteang yo. Kumaha? Oh. Aduh. Tawak. Sabari di kuliah tuh lapak batur. Aduh, mantap. Cek, karek datang lian. Oh. Budayakan di dia mah bayar di kuliah. Oh. Mau di kuliah. Karek jolin? Karek jo? Oh. Iya lapak 7 kilo ya. 8. Oh 8 kilo nama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Ujang Kiki. Kali ini saya di lokasi daerah yang masih yang kemarin. Ngomong teroris Pojok kopi. Di daerah Pojok Kopi. Masih suasana lebaran. Saya mengucapkan minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Mudah-mudahan hari ini ada rezekinya. Biasalah yang super. Sip lah. 135 juta penduduk Indonesia. Terdiri dari banyak suku bangsa. Itulah Indonesia. Ada Sunda, ada Jawa, Ambon, Aceh, Batak, dan banyak lagi yang lain. Duh. Langsung ngeperpai oi. Kelo. Santai Ji. Ulang itu jauh. Iya. Tahu banyak. Ya. Lumayan. Awas tah. Aing oi. Wih. Ah, Merah. kalem. Kalem boy. Umulnya. Itu disilam. Pakai silam ya. Kalem. Alhamdulillah guys. Padot guys. Ya. Guys. Baik.
dicium lah tuh. Tangkep. Oh, sip. Sip. Guys, kita camping dulu. Lokasi hari ini udah mulai gelap. Guys, sudah pada pulang. Tinggal saya sendiri. Saya mau camping aja di sini nih. Mudah-mudahan ada rezekinya. Tadi di sebelah situ, sekarang pindah ke sini. Hujan, oi. Hujan. Guys, di luar hujan besar guys, hujan geluduk. Campingnya ininya bocor guys, bocor tembus, tangan saya sampai basah. Suasana di pagi hari. Anak ke bawah guys, dileg-leg deh. Guys, makan guys. Liwat.
waris. Waris. Dua ekor bawal sama nila. 2 ekor ya. Pelit guys. Dua ekor guys, 2 ekor. Gajrug gitu.